Paman ini kelihatannya cuma lagi ngetes lure besar di pinggir sungai. Awalnya nggak ada yang aneh. Lure dilempar kemudian ditarik perlahan. Tapi beberapa detik kemudian, pancingnya tiba-tiba melengkung dan tarikan di ujung senar terasa makin berat. Dia terus menggulung reel sambil menahan tarikan tersebut. Tapi setelah berhasil mendekat, ternyata yang bikin jorannya melengkung bukan ikan besar seperti yang kita kira. Menurut kalian, tadi sebenarnya kena ikan atau nyangkut?